Taddart mi tesla i lexbar ur, newweḍ-d zziyar, kkan-d si Mekka. Ah, kkan-d si Mekka, eh. Rriḥa ila meskin ɛenbar. Ḥsen tewweḍ-d ṛṛublan-nni wi d-wwi, ttɣileḍ d berzidan, s dik i tara lɣaci. Tana tewweḍ-d ṛṛublan-nni wi d-wwi, ttɣileḍ d berzidan. S dik i tara lɣaci, lḥaǧaǧ wid i d-yeẓran. Xam Ṛebbi. La, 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 la. Azul d aḥmayan fell-awen, azul akk i Leqbayel i nḥemmel, i ɣ-iḥemmlen, azul ay atmaten, azul fell-awen. Akkagi, toujours, ddunit teddawar, tleḥḥu, tettazzal. Am akken teẓram, atan yewweḍ-d Remḍan. Remḍan-agi, la sɛiɣ yiwen ɛemmi yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, isem-is Remḍan, Dda Remḍan. Donc, atan yewweḍ-d ihi Remḍan, ilaq ad tuẓumem, ilaq ad teqqimem i laẓ, bac ad tkecmem lǧennet. Donc, Iqbayliyen, lukan ur tuẓumem ara, abla Ṛebbi-nwen ad ken-iṭṭef ɛezrayen, ar d-ixdem afernas deg-wen. Ay Iqbayliyen, Remḍan, ẓram d acu-t. Lmizirya, ad teqqimeḍ i laẓ, toute la journée ur tettetteḍ ara. Wa teqqimeḍ 40 n yum uqbel ur tettetteḍ ara ccrab. Et pourtant, ccrab ur tessen ara inselmen. Nek ad teqqimeḍ 40 jours uqbel ur tettetteḍ ara ccrab. Ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Sel tura, sel tura, tura les contradictions. Ineslem ur itett ara ccrab. Ur itett ara ccrab, ih. Jamais de la vie ad isew ccrab ineslem. Mi d-yewweḍ Remḍan, 40 n yum uqbel ilaq ad tesseḍ ccrab, ah? Acu da, wagi da? Wagi d ajdid i d-inulfa i Leqran-agi-nwen daɣen. Ah oui, ay inselmen, a Leqbayel, ilaq ad tuẓumem. Kmaṣa asusfan tura. Ilaq ad tuẓumem. Ad yettraḥ uqemmuc-nwen. Bac ad teččem deg yiḍ. A win ileḥḥun deg yiḍ, i uzal acu s-d-tessukkseḍ? I wass acu s-d-tessukkseḍ? Ah. Donc ilaq ad tfetḥem akk deg yiḍ, ad tettem deg yiḍ, ad tḥewwisem deg yiḍ, wa deg uzal ad tegganem. Voilà Remḍan-nwen. À quoi sert? Point d'interrogation. Après, ad wen-d-iniɣ. Ur keččem ara i ccerka Ṛebbi. Ur keččemt ara akk i ccerka Ṛebbi, ah. Wagi d Remḍan. Remḍan-agi, imi tellam, yelha. Iṣeḥḥa. Ẓer keččini deg wasmi d-tekkreḍ i laẓ. Walaɣ ara ṣṣeḥḥa-agi tṣeḥḥaḍ. Ibeɛzer n tura, ccehr nniḍen, laẓ. La journée. Ah ouais, safi zik ttlaẓeɣ deg yiḍ, tura ttlaẓeɣ deg wass. Ba tura tettlaẓeḍ deg wass. Deg yiḍ ad teččeḍ. Eh. Ah ouais. Daɣen takit, attention, ah. 40 yum ilaq ad s-dragiḍ, ah. 40 yum uqbel ilaq ad s-dragiḍ. Voilà. Ilaq ara tesweḍ ccrab. Nekk aql-i ur ẓriɣ ma wwḍen-d 40 yum neɣ mazal. Donc, nekkini ḥemmleɣ aberkan. Ad sen-d-iniɣ akk i Iqbayliyen, ad sen-d-iniɣ akk i inselmen. Iḥerq ddin n Ṛebbi, n Ṛebbi, n Remḍan-nwen. Axi qqaren taxatemt n Remḍan tekkat. Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-s txatemt n Remḍan-nwen. Iḥerq ddin n baba-s lislam-nwen. Iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-s tektabt-nwen. Ad nwali d acu ara yexdem Ṛebbi la fin du mois. Ma ixelleṣ s l'euro, neɣ ay ixelleṣ s uɛekkaz. Xaṭer tura kunwi ttraǧum la fin du mois, ma ken-ixelleṣ Ṛebbi. Nekk ad wen-d-iniɣ, iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-s n Ṛebbi-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-s n Remḍan-nwen, ax, iḥerq ddin n yemma n yemma-s n Remḍan-nwen. Vive ccrab, vive arraw n Ɛisa, vive lbirra, vive zzhu, vive ddunit, inɛel ddin n Ṛebbi n Waɛraben, inɛel ddin n Ṛebbi lislam-nwen. Wagi d Ḥmed Aberkan. Bɣut neɣ qqimet. Win ibɣan ad iwali, ad iwali, ma ulac, rnek, rnek syagi. Ruḥ ad truḥeḍ akkin, iḥerq ddin n Ṛebbi. Voilà. Donc, tura teqqarem belli taxatemt n Remḍan tekkat, taxatemt n Remḍan. Tura ad rǧuɣ la fin du mois. Safi, deg wasmi d-kkreɣ depuis 58 ar ass-agi ur ẓumeɣ ara. Ulac d acu yexdem Ṛebbi, tura ad rǧuɣ. Wa ad rǧuɣ. Yerna wen-yeqqar yiwen ccix, d aqbayli, ah? Ccix lǧameɛ d aqbayli, a wen-yeqqar, ma yerna ssuma, ma terna ssuma, maɛlic. Ikteb-ak Ṛebbi, ur tettetteḍ ara lḥaǧa-nni, mbeɛd ur tettetteḍ ara. Meɛna, ne t'inquiète pas, tella di lǧennet. Iḥerq ddin n Ṛebbi-inek, ma d tagi d lefhama. Wagi d ccix, d ccix ara wen-yeqqar belli tura di Remḍan ad ternu ssuma, ad ternu sselɛa. Ma ur tezmireḍ ara ad d-taɣeḍ lḥaǧa, ur ilaq ara ad tzeɛfeḍ, ur ilaq ara ad teččḥeḍ, ur ilaq ara ad tegriviḍ. Ad tṣebreḍ, ad teqqimeḍ i laẓ, parce que d Ṛebbi i k-iketben ur tettetteḍ ara ayefki, xaṭer ɣlay. Ur tettetteḍ ara zzit, ur tessewwayeḍ ara s zzit, xaṭer ɣlayet. Ur tettetteḍ ara aksum, axaṭer ɣlay. D Ṛebbi i k-iketben akkagi. Ikteb-awen Ṛebbi kunwi a les Algériens kabyles, ur tettettem ara aksum i Remḍan-agi, ad teččem aksum n weɣyul, xaṭer aksum, winat, n wezger ɣlay. Donc, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen a Leqbayel, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, ayɣer ur tettakim ara ayen ur tettmeyyizem ara belli taktabt-agi ur wen-d-tewwi ara ayen yelhan, taktabt-agi tewwi-awen-d iẓẓan, taktabt-agi ur wen-d-tewwi ara akk lḥaǧa imeɛnen. Remḍan-agi atan d Ḥmed Aberkan i wen-d-iheddren, ah, Ḥmed Aberkan, aql-aɣ ur ẓriɣ ara acu la date ass-agi, wala ma ẓriɣ ma le 10 avril neɣ acu, neɣ le 5 avril, neɣ le 6 avril, ad nwali le 6 avril, le 6 mars, le 6, acu ad d-iddun akken i ccher après, mai, ad nwali mois de mai, aql-i s iqejjaren-iw, ah, atnan sin iḍarren, ifassen, ad nwali taxatemt n Remḍan-agi d acu ay texdem. Iḥerq ddin n Ṛebbi-inek a Ṛebbi, n Waɛraben, iḥerq ddin n Ṛebbi lislam-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi tektabt-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi akk win yettamnen akk s iẓẓan-agi, vive ccrab, vive lbirra, vive tamɛict n ddunit, vive arraw n Ɛisa. A d udi, a mimi, d udi. A bla Ṛebbi ar d udi, ay atmaten. Ata uyefki, ah, ata uyefki, ata. Ah, Ḥmed Aberkan yella i lǧennet. Acu yellan i lǧennet? Ccrab. Ur ḥwaǧeɣ ara i lǧennet. Ad sweɣ dagi i ddunit. Xeẓẓer, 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 xeẓẓer. Xeẓẓer acu d-yefka Ṛebbi, xeẓẓer. Ijeǧǧigen, ttjur, ah, asifen, ah, ya ddin Ṛebbi. Muqel, muqel, muqel akka ddunit, muqel. Ah, vive ddunit. Ur ḥwaǧeɣ ara lǧennet-nwen. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-s lǧennet-nwen. Ah, inɛel ddin Ṛebbi n Remḍan-nwen. Ad nerǧu la fin du mois. Acfut-as akk i live-agi. Wa d-nuɣal mi yekfa Remḍan. Ad ttṣelliɣ i ddin n Ṛebbi lɛid-nsen, ad ttṣelliɣ i ddin n Ṛebbi lǧennet-nsen, ad ttṣelliɣ i ddin n Ṛebbi lḥiǧ-nsen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen ay Iqbayliyen, ittkellixen Waɛraben, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, a Leqbayel, tesɛam amezruy, tesɛam l'histoire, tesɛam kullec, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, mačči d Aɛrab ara yettalin fell-awen, ad ken-yettkellix. Tfu, inɛel ddin n Ṛebbi Muḥemmed, akit ciṭuḥ, iḥerq ddin n Ṛebbi n temɛict am tagi tettɛicim akka, mazal-iken ad tettṛekkiɛem i leɛrbub, mazal-iken ad tettṛekkiɛem i lxerṭi ur nemɛin ara. Ad twalim, yewweḍ wergaz armi yenɣa weltma-s, yenɣa yelli-s n weltma-s, d ccix, d ccix lǧameɛ, d ccix, ad ttabaɛem akk lecɣal-agi, ruḥet iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen ma kunwi d lɛibad. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ara yeẓẓallen, inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ara yuẓumen, inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ur nebɣa, n win ikerhen Ḥmed Aberkan. Voilà. Vive la Kabylie libre indépendante, iḥerq ddin n Ṛebbi la religion am tagi, i ɣ-yerran ar deffir depuis 14 siècles, taɣ tettefrini, tečča-yaɣ yemma-tneɣ, tečča-yaɣ tameslayt-nneɣ, tečča-yaɣ ddin n Ṛebbi-nneɣ, ulac d acu ɣ-teǧǧa, tessufeɣ-aɣ ar tmurt n medden, ar tmurt Iṛumyen, nwala tafat, nwala tezdeg, nwala lǧennet, nwala kullec dagi nwala-tt, lǧennet nwala-tt, kullec nwala-t, ad inna tout est abstrait, kullec lḥif u lḥifan, lmizirya, a ddin n Ṛebbi, ulac lxedma, ulac, Aya, ḥaca ayen diri, lexṣara, takerḍa, lexdiɛa, lekdeb, ɛass iman-ik, a ddin n Ṛebbi, ɛass tameṭṭut-ik, ɛass yelli-k, ɛass weltma-k, ḥader iman-ik ɣef gma-k, ḥader iman-ik ɣef lǧar-ik, ḥader iman-ik ɣef mmi-s taddart-ik, ḥader iman-ik ur tteffeɣ ara, ḥader iman-ik, oh, oh, d Islam winna. Aya, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Dayen, tcerket akkin a ddin n Ṛebbi d tektabt-agi, ruḥet ad txedmem taqbaylit. Taqbaylit, ay atmaten, d akal-nneɣ, ah, taqbaylit, taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, iḥareq ddin n Ṛebbi txatemt n Remḍan, iḥareq ddin n Ṛebbi yemma-s n Lislam, iḥareq ddin n Ṛebbi tektabt-is, inɛel ddin n Ṛebbi n Waɛraben, deg wasmi d-lulen ar ass-a, iḥareq ddin n Ṛebbi yemma-s n win ay itebɛen Aɛraben, inɛel ddin n Ṛebbi yemma-s n win ara yenkren laṣel-is, nekkni d Leqbayel, le 20 avril, pour les Kabyles, pas pour les Algériens. Les Algériens, ils ont tué les Kabyles. Le 20 avril, c'est pour les Kabyles. Ulac Remḍan, ulac xawa xawa, ulac ddin n Ṛebbi n Lislam-agi. C'est bon, yekfa lfilm-nwen. Ruḥ iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, s kunwi s Lislam-nwen. Ad neffeɣ tura ṭay ṭay. Ur neḥwaǧ ara Lislam-agi. On n'a pas besoin de lui. L'éducation, l'éducation, l'enseignement, ad yekkes akk ddin n Ṛebbi n Lislam-agi. Vive tamaziɣt, vive taqbaylit, vive, vive, vive Iṛumyen. Voilà.